お疲れ様でお疲れす。様です。お願いします。よろしくお願いしお願いします。ます。お願いします。よろしくお願いします。えーっと、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いしお願いしまます。す。お願いします。竹部さん、あれですかね。対象のお三人はそれぞれ別のズームで入ってこれる感じですかね。と思います。あ、まだわかりました。入ってきてないんですか？ですね、今、ぬりさんが待機室にうん。いらっしゃって、3人まとめて入室させようかなと思ってたので、あ、そうですか。いや、どういう形なのか聞いてないあ、です。もしかしたらわかりました。会議室にいるのかもしれないですね、3人で。じゃあ、早速、対象者のえ方入れてしまいますね。はい。入れて聞いてみたらどうですか？うん。そうですね。Selamat siang, Siang, Yoko-san. Pak Nuri. Oh, nanti yang lain ikut sendiri masing-masing ya? Ya, nanti ikut juga namanya Mbak Fatih sama Mbak Arum. Iya. Oh, Belum join ya, Yoko-san? iya belum. Oh, oke. Wait ya, 別々 Yoko-san. だそうです。ごめんなさい、もう一度よろしいですか？別々だそうです。別々だ。はい、わかはい。りました。パティさんも入室の待機室に入られましたので、許可します。Selamat siang, Mbak Fatih. Selamat siang. えーあとは、鈴アルムさん木さんも、です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくおお願いし願いします。ます。先ほどからありがとうございます。あとは、アルムさんが、今入られますので、少々お待ちく Siap, ださ Mbak Arum juga masuk lupa nih. Selamat siang, Mbak Arum. Selamat siang. Baik, い。はい、ありがとうござ sepertinya います。sudah lengkap ya. Hai, dari Bris. 大丈夫ですかね。はい、ありがとうございます。では、皆さんお揃いになりましたと思いますので、早速進めていきたいと思います。本日はお忙しいところお集まりいただきまして、誠にありがとうございます。本日のインタビューの進行を行う、TNC の長谷川と申します。Baik, Mbak Nuri, Mbak Fatih, dan Mbak Arum, terima kasih banyak atas kehadirannya hari ini ya. Dan kerjasamanya kami ucapkan banyak terima kasih. Nama saya Hasegawa, yang kacamata tadi. Namanya Hasegawa-san dari TNC yang memfasilitasi wawancara hari ini. 本日はですね、日本のスタートアップ企業であるウェルネスエキスパートがインドネシアで、サービスを提供するに向けて、皆様にインタビューをさせていただきます。で、事前に、送付済みの質問票があると思いますので、そちらにのっとってご質問をさせていただきます。お願いしま Baik. す。Jadi hari ini kami akan bertanya beberapa hal ya kepada Mbak-Mbak mengenai hal-hal yang mungkin poin-poinnya sudah saya share ya terlebih dahulu. Hal ini dilakukan untuk sebuah perusahaan startup bernama Wellness Expert yang dari Jepang supaya mereka bisa mendapatkan insight terlebih dahulu sebelum mereka memulai usahanya di Indonesia. はい。はい、ありがとうございます。では、お集まりの3人の方からのご質問がなければ、早速インタビューの方に進みたいと思いますが、よろしいでしょうか。Oke, mungkin sebelum mulai ada pertanyaan dari Mbak Nuri, Mbak Fatih, Mbak Arum. Belum ya? Oh ya, saya lupa. Saya di sini nama saya Yoko sebagai penerjemah dan koordinator untuk program ini. 皆さん OK です。これで。まずまだ質問ないです。はい。承知しました。それでは早速、内野さんにバトンタッチで、まずは自己紹介から進めていただければと思います。
りがとうございます。はじめまして、株式会社ウェルネスエキスパートの代表を務めております、内野ひとみと申します。大学を卒業した後に国内の化粧品メーカーでトレーナー職として働いて、その後外資系ホテルのスパの運営だったりとか、あとヨーロッパの諸国で美容事業に携わってまいりました。Baik, jadi perkenalkan nama saya Hitomi Uchino dan saya menjabat sebagai Direktur Utama di Wellness Expert Company Limited. Setelah lulus dari universitas, saya memperoleh pengalaman bekerja sebagai pelatih di perusahaan kosmetik dalam negeri, mengelola operasional spa di hotel perusahaan milik asing, dan terus mengembangkan keahlian saya di industri kecantikan di berbagai negara Uni Eropa. はい。で2021年に今回の株式会社ウェルネスエキスパートを設立しまして、美容を通じて社会に価値を創造するということをコンセプトに事業をしています。Pada tahun 2021, saya mendirikan Wellness Expert dengan konsep menciptakan nilai bagi masyarakat melalui kecantikan. 美容に関する人と物とことがより社会的でかつキャリアとしても豊かになるということを目指してフランスをはじめとした海外への製品とかサービスの展開だったりですとか、あとは高齢者学生を対象とした福祉教育の分野に美容を活用しています。Perusahaan kami berupaya untuk meningkatkan kualitas hidup dan produk dan praktik di sekitar kecantikan, baik secara sosial maupun profesional. Untuk mencapai tujuan ini, kami memperluas produk dan layanan kami ke pasar internasional, termasuk Prancis, serta memanfaatkan kecantikan dalam sektor kesejahteraan dan pendidikan yang ditujukan untuk lansia dan mahasiswa. よろしくお願いします。ありがとうござい Mohon ます。 bantuannya, salam kenal. それでは本日お集まりの3名の方にですね、簡単に自己紹介をいただきたいというふうに思っているので、順番は特になければ、ヌリさん、ファティさん、アルムさんの順番で進行していただければと思います。Oke, sebelum mulai boleh kami minta memperkenalkan diri, bisa dimulai dari Mbak Nuri, tersingkat. Ya, salam kenal semua. My name is Nuri from Beauty Asia. I'm here as an HR in Beauty Asia. Nice to meet you all. すいません。今、他にどんな内容が必要かとか、年齢とか、自己紹介内そうですね。容について、はい。お名前と年齢と、もしよろしければ、趣味とか、そんな簡単な内容で大丈夫です。美容への意識であったりですとか、あと、日々気をつけている。それはまだ。そうですね。ごめんなさい。Mungkin bisa ditambah dengan usia dan hobi. Oh yeah, I am 30 years old this year, and my hobby, I like to watching movies and explore food. That's my hobby. Oke, baik. Mungkin bisa dalam bahasa Indonesia saja ya, supaya semuanya iya, boleh. mengerti. Takutnya semua yang hadir di sini belum tentu bisa bahasa Inggris ya. Oke, baik. Hai. Iya, saya iya. tahun 30 tahun dan hobi saya menonton movie dan ekspor makanan-makanan seperti itu. はい、ヌリさん30歳で、この会社では人事の担当をしています。で、趣味は映画を見たりとか、あと、食べ歩きですね。そういったところです。ありがとうございます。Kemudian boleh dengan Mbak Fatih. Oke, halo, selamat siang semua. Nice to meet you. Perkenalkan, nama saya Fatih, usia saya 43 tahun. Di Beauty Indonesia saya menjabat sebagai Head of Operation yang mengelola untuk tim dari HR, Finance, Accounting, dan GA.
Hobi saya membaca, sport activity, dan traveling. はい、パティさん43歳、ヘッドオブオペレーションということで、人事とかファイナンスとか総務とかまるっと見てます。で、趣味は読書、スポーツ、旅行などです。すいません、これ、録画しますよね。それについて、はい、お伝えしてなかったので、お伝えしますね。はい、お願いします。Ya, maaf sebelumnya saya lupa informasikan bahwa pembicaraan ini direkam ya, meeting ini direkam ya. Mohon izinnya dan pengertiannya. Terima kasih. Silakan. Ya, kemudian Mbak Arum. Oke, selamat siang. Saya Arum, umur 33 tahun. Terus di Beautynesia saya sebagai managing editor bertanggung jawab untuk website artikel di Beautynesia, terutama untuk beauty dan lifestyle. Lalu untuk hobi saya suka membaca dan saya juga suka jalan-jalan sama anjing saya. Thank you. はい、アルムさん、33歳、マネージングエディター、編集の担当をしています。で、ウェブ記事で、主にビューティーと、ライフスタイルについて担当しています。で、趣味は読書と犬と散歩することです。犬を散歩させることです。はい。はい、3人方、ありがとうございました。それでは、内野さんの方の準備がよろしければ、インタビューの方に移れればと思います。はい、ありがとうございます。本日大枠で5つ質問をお願いしておりまして、まず1つ目から順番にお伺いできたらと思っております。まず1つ目が美容健康への投資についてお伺いできればと思ってまして、普段美容とか、ご自身の健康のために、月にどのくらいお金を使っておられるかっていうところと、それを使われている理由、外見の維持とかリラックスのためとか、その辺を教えていただけるとありがたいです。Jadi hari ini kira-kira ada 5 pertanyaan garis besarnya. Dan kami mau langsung mulai dari pertanyaan pertama, yaitu pertanyaan seputar pengeluaran untuk kecantikan dan kesehatan. Jadi kira-kira berapa rupiah yang Anda keluarkan setiap bulannya untuk kecantikan dan kesehatan. Dan pengeluarannya untuk apa saja? Misalnya untuk menjaga penampilan, untuk menjaga kesehatan, atau untuk rileks atau dan sebagainya. Jadi pertanyaannya yaitu beberapa uang yang dikeluarkan setiap bulannya untuk kecantikan dan kesehatan. Mungkin boleh dijawab satu persatu ya dari Mbak Nuri. Baik, untuk pengeluaran tiap bulannya untuk kecantikan dan kesehatan sekitar 500.000 tiap bulannya. Biasanya itu ada skincare, lalu kosmetik gitu, ataupun kesehatan biasanya seperti vitamin gitu. Nah, cuman kalau kecantikan itu kan untuk skincare itu biasanya bisa dipakai untuk 3 bulan ke depan gitu ya. Jadi biasanya memang misalnya bulan ini saya habis sunscreen, seperti itu saya beli gitu. Jadi tergantung kebutuhan gitu sih. Tapi pada umumnya setiap bulannya 500.000 ada. Jadi lebih ke produk ya? Ya, lebih ke produk karena untuk seperti ke salon ataupun ke refleksiologi gitu ya, itu di momen-momen tertentu saja sih, seperti 6 bulan sekali, 3 bulan sekali, seperti itu. Tidak terlalu sering kalau untuk ke spa ataupun klinik kecantikan. Terima kasih. ヌリさんなんですけど、ヌリさんは月に50万ルピアぐらい使っています。で、それはどういったものに使っているかっていうと、まずはスキンケア商品、コスメ、あるいは、サプリ類ですね。で、基本的にそういった商品に使っています。でスキンケアなんか、ただ、そういった商品は基本的に1回買ったら3ヶ月ぐらい持ちますので、例えば、日焼け止めとか、
そういったものも、まあ、なくなったら買うっていう感じで、まあ、ニーズによって、必要に応じて、支出をするという感じです。で、まあ、商品だけなんですね。っていうふうに言ったところ、はい、まあ、美容院に行ったりとか、マッサージに行ったりとかいうのは、まあ、本当に時々、例えば半年に1回とか、そういったペースで行くという程度です。もうこのまま続けていいですか？はい、ありがとうございます。Baik, bisa dilanjutkan dengan Fatih. Kalau untuk budget sendiri, kalau aku biasanya di angka 1 sampai 2 juta. Jadi selain skincare, kebetulan saya memang lebih suka ke treatment ya. Jadi untuk ke dokter itu biasanya setiap bulan ada untuk facial atau konsultasi sih. Dan untuk kesehatan karena saya tidak minum suplemen, saya biasanya rutin disuntik aja mungkin vitamin C atau vitamin D gitu. Cuma itu memang paling cepat 1 bulan sekali. Kalau vitamin D mungkin bisa beberapa bulan sekali. Jadi untuk budgetnya masih belum bisa di-fix-in untuk sebulannya. Mungkin sekitar 1 sampai 2 juta itu udah include skincare, facial, ke dokter juga gitu ya. Kulit ya. Iya, dokter kulit. ファティさんは100万から200万ルピアのレンジです。まあ、1万から2万円ぐらいですね。彼女の場合は、それはスキンケアに使う、商品に使うっていうのと、あとは、なんていうんですか、皮膚のドクターのところにクリニックに通っていて、そこでのトリートメントが、まあ、毎月あります。で、フェイシャルをしてもらって、それで毎月、お医者さんにコンサルしてもらってるみたいな、そういうことをしています。でそれ以外にも、あとビタミン C とかビタミン D の注射をしてます。まあビタミン D は毎月じゃないんですけど、ビタミン C は結構毎月注射してますね。サプリは飲まないけども。はい。続けていいですか？はい。 Baik, terima kasih Mbak Fatih. Silakan Mbak Arum. Iya, kalau saya juga sekitar 500 sampai 1 juta untuk setiap bulannya. Yang rutin dibeli setiap bulan itu kalau skincare, sunscreen dan facial wash. Kalau untuk skincare yang lain, bisa 3 bulan atau 6 bulan sekali baru habis, jadi baru beli lagi. Kemudian selain itu, body massage saya juga suka. Kemudian, untuk kesehatan hanya suplemen aja di vitamin D3 dan magnesium. Tidak ada magnesium. Iya, kalau untuk, klinik kecantikan itu tidak rutin setiap bulan, hanya jika benar-benar dibutuhkan, kayak ada jerawat yang besar dan mengganggu, itu mungkin baru ke klinik, tapi kalau setiap bulan tidak. はい。アルムさんに関しては、50万ルピアから100万ルピアのレンジですね。で、まあ、いつも使っているのが、やっぱりスキンケアなんですけども、日よけ止めとか、日焼け止めとか、クレンジングですね。まあ、でもそれも一旦経ったら3ヶ月とか6ヶ月とか使います。あとはボディマッサージも好きでよく行ってます。健康に関してはサプリを飲んでますけども、それに関してはビタミン D3 とマグネシウムを常用しています。美容クリニックに関しては、時々、例えば、あまりにも頑固なニキビがあるときとか、悩みがあるときにだけ時々行く感じです。ありがとうございます。 Mbak Arum. お三方皆さんスキンケア使われてると思うんですけど、色物のコスメも含めてでもいいんですけども、一番お金をかけられるものってどれになるんですか？保湿とかなのか、美白なのか、なんかクレンジングなのか。Oke, mengenai skincare ya, apa yang paling diutamakan? Apakah moisturizing atau apakah anti-aging atau apakah whitening? Dari skincare itu apa yang diutamakan di Mbak Nuri? Kalau bagi saya,
untuk pelembab ya, moisturize kulit, karena kebetulan jenis kulit saya itu normal to dry, jadi memang harus menggunakan pelembab gitu. Lalu yang paling utama memang sunscreen sih gitu, karena memang saya menggunakan basic skincare seperti facial wash, pelembab dan sunscreen saja untuk kesehariannya. Facial wash, pelembab, dan sunscreen ya. Dan sunscreen, ya. のりさんは保湿ですね。私はちょっとノーマルからドライの傾向がある肌ですので、あとはやっぱり、サンスクリーンは手放せません。でもただ基本的に私の、スキンケアのルーティンは、フェイシャルウォッシュとモイスチャライザーとサンスクリーン、それだけです。ありがとうございます。Baik, silakan Mbak Fatih. Kalau saya kurang lebih sama ya dengan Nuri, tapi saya biasanya tambahannya serum karena untuk anti-aging juga, anti-aging juga. Usia saya kan sudah di atas 40 tahun, jadi dokter pun juga menyarankan untuk memakai serum tambahannya. Jadi sama facial wash, moisturizer, serum, sunscreen untuk pagi, sedangkan untuk malam tambahannya krim malam. Itu yang daily saya gunakan. 基本的に、パッティさんもヌリさんと同じような感じなんですけども、私もう40に過ぎていますので、アンチエイジングということで、やっぱりセラムを使うようにしています、プラスで。あとは、基本的に午前中には顔を洗って、モイスチャライザー使って、サンスクリーンというルーティンで、夜にはナイトクリームを使うというプラスがあります。はい。ありがとうございます。Baik, terima kasih. Silakan Mbak Arum. Kalau saya sama juga, yang paling utama memang di facial wash dan sunscreen. Tapi untuk kalau yang penting selain itu adalah serum juga. Saya sekarang pakai serum ada 3, jadi itu dipakainya tidak langsung bersamaan ya, tapi di rolling tergantung kondisi kulit. Ada yang mengandung vitamin C, lalu retinol, dan juga Centella asiatica. Jadi yang vitamin C untuk mencerahkan kulit ketika saya merasa kulitnya kusam, kemudian retinol untuk anti-aging, dan Centella asiatica saat kulitnya itu lagi kering dan butuh hidrasi yang lebih. はい。アルムさんも、基本的に、フェイシャルウォッシュと、日焼け止めを非常に重視しているんですけども、その他には、やっぱりセラムを使っていて、それも彼女の場合3種類使い分けてます。で、いっぺんにその3種類全部つけるわけじゃなくて、その状況によって、肌の状況に応じて使い分けをしています。で、使ってるのはビタミン C とレチノールとセンテラアシアティカってやつですね。で、ビタミン C は、くすみを感じたときに使う。レチノールはアンチエイジングに使う。セントラアシアティカは、乾きを感じたときに保湿のために使うというふうな使い分けをしています。ありがとうございます。次の質問に流れていくんですけど、皆さん今お話を伺っている中でスキンケアすごく重視されているのかなという印象があったんですけれども、例えば、物を使ってる使ってないっていうところ関係なく、スキンケア、お化粧、ボディケアですね、ボディマッサージとか、あとは、スパなので、例えばサウナとか、スイミングみたいなものだったりとか、あとは食生活、運動、メンタルケア、睡眠、あとはああいう美容クリニック系の整形とか、あとはボディの形を整えるくびれを作るとか、そういったところだと、なんか皆さんが一番積極的に取り組まれてるのってどれになりますか？Ya, jadi kami ingin bertanya mengenai hal yang paling diminati ya, diperhatikan ya, kami sudah paham bahwa Anda bertiga semuanya sangat peduli tentang skincare. Tapi mungkin selain skincare, antara makeup, perawatan tubuh, spa,
pola makan, olahraga, eh, perawatan mental, tidur, em, apa namanya, operasi plastik, body making. Mungkin ada beberapa poin yang ingin ditanyakan ya, tapi di antara yang saya sebutkan tadi, yang Anda paling perhatikan, yang ditekuni itu apa? Dari skincare, makeup, body care, spa, pola makan, olahraga, perawatan mental, tidur, eh, operasi, kemudian body make, pembentukan tubuh. Dari Mbak Nuri, mungkin. Eh, Kalau saya lebih ke makeup, eh, body care sama apa ya, olahraga ya, bisa dibilang seperti itu. Kalau untuk makeup memang itu pasti ada tiap bulannya pengeluaran untuk pembelian makeup gitu ya, kayak lipstick, bedak seperti itu. Lalu untuk body care kebetulan saya suka banget sama body lotion sama body wash karena wanginya macam-macam gitu ya. Jadi setiap bulan saya juga suka beli gitu ya. Sama kalau untuk olahraga, kebetulan saya memang apa namanya invest untuk beli walking pad di rumah, jadi bisa sambil olahraga di rumah seperti itu, jalan kaki olahraga di rumah dengan treadmill ya, gitu. Oh, ada di rumah treadmillnya. Iya, ada. Oh, oke. はい。のりさんは、メイクとボディケアとスポーツですね。メイクは毎月いくらかメイクのためにお金を使っているっていうところがあります。ボディケアに関しては、いろんな香りのボディウォッシュとかボディローションを使うのが好きで、そこにも気を使ってます。っていうのと、スポーツは、家にトレッドミルを置いていて、それで運動してます。ありがとうございます。 Terima kasih. Silakan Pak Fatih. Kalau untuk saya, untuk make up sendiri, sebetulnya saya tidak terlalu aktif menggunakan make up kecuali memang ada event-event tertentu. Tapi kebetulan anak saya seorang entertainer, jadi saya juga stok make up yang cukup lengkap. Mau nggak mau ya, jadinya saya punya set lengkap, tapi bukan untuk saya pribadi, untuk anak saya, untuk dia perform, dia dancer dan model juga. Jadinya paling saya menghabiskan budget untuk makeup itu untuk dia. Jadi saya hanya ikut-ikutan pakai punya dia aja gitu. Tidak secara khusus sesuai dengan kulit atau dengan kecocokan dengan saya, tapi lebih cocok yang untuk anak-anak. Kemudian saya pakai gitu. Kalau untuk makanan dan olahraga, kebetulan memang karena lagi on fire nih untuk menjaga berat badan dan kesehatan, saya sekarang sedang menjalankan apa namanya intermittent fasting, tapi tidak yang strict banget ya. Cuma menjalankan dengan pola makan yang kalau bisa karbonya dikurangi semaksimal mungkin. Paling banyak itu 2 kali makan nasi, tapi rata-rata malah 1 hari sekali, 1 kali sehari untuk makan nasinya. Maksimal banget itu 2 kali, tapi saya jarang sih sekarang 2 kali. Paling tambahannya ya telur, atau saya suka kacang-kacangan itu sebagai penggantinya. Jadi ya mungkin untuk dietnya seperti itu. Sedangkan untuk olahraga sama dengan Nuri, saya juga ada alat treadmill di rumah. Sekarang saya lagi dalam tahap yang untuk jalan ya, sebenarnya tidak lari, jalan di 10 sampai 15 kilo sehari. Itu alhamdulillah sudah rutin sih selama Wow. 3 bulan, 2-3 bulan ini. Mudah-mudahan konsisten. Dan untuk yang lain tadi apa lagi ya? Untuk ini ya, perawatan tubuh sih standar aja ya. Saya tidak memiliki produk khusus atau jadi yang bisa dipakai sharing di rumah, kayak untuk sampo, sabun itu standar penggunaan biasa, tidak ada merek tertentu dan spesifikasi konten atau ingredient tertentu sih. Untuk itu saya dipakai sekeluarga saja, paling tambahannya perfume untuk dipakai pribadi gitu ya.
Saya rasa itu cukup. Iya, parfum setiap hari ya? Parfum ya lumayan sering sih. うん。はい。ファティさんに関しては、メイクは基本的に私自身はそんなに使わないんですけども、娘がダンスやモデルをやってるので、娘のためにいっぱいメイク道具を買って、で、それをちょっと私が時々使わせていただくみたいな、その程度です。で、本当によっぽど何か行事がない限り自分はそんなにメイクはしないです。で、やっぱり気にしているのが、やっぱり体重が気になるので、食生活と運動には気を使ってます。で、そのためにしていることとしては、そんなに真面目にはやってないんですけど、インターメディエートファスティングをやってますね。で、それもそんなに真面目じゃないんですけど、あとは炭水化物をなるべく抑えるということで、ご飯は、白いご飯はできれば1日1回、で最近だと1日2回ぐらい食べてますけど、代わりに、卵とか豆類を多めに取るみたいな、そういうことをしてます。あと、スポーツに関しては、私も家にトレッドミルがあって、走りはしないんですけど、ウォーキングを、このトレッドミル、いい家庭で、トレッドミルで、1日に10キロから15キロを歩くっていうのも、習慣になってます。ボディケアは特に、こんなに気にしてないです。はい。ありがとうございます。Terima kasih. Mbak Arum, silakan. Iya, kalau saya make up juga. Pertama karena memang saya suka dengan produk make up dan memang bagian dari pekerjaan juga di Beauty Indonesia yang mengharuskan untuk banyak mengetahui make up. Lalu yang kedua body care. Jadi selain tadi body massage, saya juga suka pakai scrub dan lulur. Tapi kalau itu hanya di rumah saja, jadi tidak pergi ke luar. Kemudian saya juga mulai fokus juga untuk mental health untuk sekarang ini. Jadi saya sedang suka membaca buku tentang development and personality. Kemudian saya juga suka jalan-jalan pagi dan sore hari untuk sekedar menikmati alam, jadi agar lebih refresh juga untuk mental health-nya. Kemudian body massage itu juga jadi salah satu cara untuk menyeimbangkan gitu ya antara tubuh dengan mental. はい、アルバさんは、やっぱり、マイクアップは非常に重視してるっていうのは、やっぱり、まず自分が好きっていうのもあるんですけど、職業からいろんなメイクについて知っておく必要があるってこともあります。あとは、ボディケアは、先ほども申し上げたように、マッサージが好き。で、ボディマッサージが好きでよく行ってるのと、あとは、ボディスクラブですね。これは、外でやるんじゃなくて、家でやってます。あとは、メンタルヘルスですね。メンタルヘルスに非常に重視してまして、パーソナリティデベロップメントの本をすごい読んだりとか、あるいは朝夕自然を楽しむために散歩を習慣づけています。あとは、先ほどの出てきたマッサージに関しても、メンタルヘルス上のそのバランスを保つという意味では、有効だというふうに考えています。ありがとうございます。3番目の質問に、書いてるものと少し、変わってくるところがあると思うんですけど、皆さんも、エステとか美容室とかは行かれてるっていうようなことが分かっていて、で、結構お家にトレッドミルをお持ちだっていうところがあるんですけど、外部のスタジオでヨガとか、そういう運動をするみたいな習慣とかサービスを利用された経験ってありますか？Mungkin kami sudah mengetahui bahwa Anda sangat peduli ya mengenai kecantikan dan sering sering melakukan ya bukan sering ya ada yang melakukan treatment ke klinik dan sebagainya ya. Tapi pertanyaannya ini sekarang, apakah di antara Anda yang suka datang ke studio untuk melakukan yoga dan sebagainya, untuk melakukan olahraga studio?
Pak Nuri? Kalau saya kebetulan tidak sih kalau untuk datang untuk yoga seperti itu karena memang kurang minat untuk yoga atau pilates dan lain-lainnya. Baik. Sih. Mbak Fatih? Sebenarnya sih setahun yang lalu ya saya masih aktif jadi member untuk Pilates Reformer dan ikut beberapa kelas olahraga ya. Cuma ke sini terkait dengan schedule yang cukup dan belum ada waktu, dia cukup sibuk dan belum ada waktu lagi. Jadi sudah hampir 6 bulan atau 1 tahun terakhir tidak pergi lagi. Sebelumnya sih memang member. Mbak Arum? 今ちょっと続けて聞いちゃってます。Hai. Saya juga tidak untuk ke studio yoga, tapi saya suka meditasi, tapi hanya di rumah saja, tidak ke studio. はい。はい。ヌリさんは、スタジオとかは行ってないです。ファティさんは、1年前までメンバーで、ピラティスのリフォーマーやったりとか、いろんなスポーツのクラスに、参加してました。でも最近忙しくて、なかなか時間も取れないので、もうすっかり行ってないです。アルムさんは、そういったところには行ってないけども、家で瞑想をしています。家でメディテーションしてます。はい。ありがとうございます。皆さんがそういう美容とかウェルビーイング関係の製品とかサービスを利用されるきっかけって一番は何でしたか？その SNS で見たとか、友達から紹介されたとか、専門の人から勧められたとか、何か例えば結婚式とかパーティーとか、そういう特別な機会が控えていて、そのために始めたとかっていうのはありますか？Ya, pertanyaan berikutnya, apa yang apa motivasi Anda untuk memilih sebuah produk atau layanan kecantikan atau wellness gitu ya? Mungkin contohnya lihat di media sosial atau mungkin dikasih tahu teman atau ada rekomendasi dari dokter misalnya atau mungkin karena eh, event dan sebagainya. Bisa dari Muri. Ya, kalau saya pribadi, saya biasanya melihat dari media sosial ya, eh, apalagi dari influencer gitu ya. Biasanya yang influencernya misalnya kulitnya tipenya sama seperti saya gitu. Itu biasanya saya mencoba produk yang dia pasarkan gitu ya. Kurang lebih sih seperti itu di media sosial. Oke. ヌリさんはやっぱり SNS ですね。で、SNS のインフルエンサーが自分に似たような肌のタイプの方が勧めているような商品を使うっていうことをしてます。ありがとうございます。はい。Mbak Fatih. Kalau saya biasa dari referensi teman atau kerabat atau saudara yang merekomendasikan atau saya menanyakan apabila saya pernah melihat dia atau mereka menggunakan sesuatu produk atau pergi ke suatu tempat, akan menanyakan dan ya melihat apakah cocok dengan keadaan atau kondisi tubuh saya atau kulit saya gitu. ファティさんは、友人であるとか親戚からの紹介っていうことが多いですね。自分の、状況に応じて、こういった状況だったらどういうのが合うのかなみたいなことを、教えてもらったりしてます。ありがとうございます。Baik, Mbak Arum. Iya. Saya kalau produk skincare biasanya tahu infonya pasti dari media sosial, tapi memutuskan apakah beli atau tidak itu saya akan tanya referensi dan review jujur dari teman atau kerabat yang sudah pernah memakai, atau saya mencari review dari dokter kulit biasanya dari media sosial. Kemudian dulu saya pernah gym juga. Itu kalau untuk pemilihan studio gym itu yang mudah digapai dari rumah gitu. Jadi jarak dan transportasi juga yang jadi pertimbangan. アルモさんに関しては、やっぱりSNS の影響が非常に大きいです。ただ、SNS から情報は得るけども、実際に決定を下すことになるにあたっては、やっぱり友人とかに、
話を聞いたりとか、正直なところのレビューを聞いたり、探したりとか、あるいは皮膚科の先生のコメントを探したりとか、そういったところから、決定に至ります。っていうのと、ジムに関しては、行ってた時があるんですけども、ジムに関しては、家からのアクセスですね。どれだけ行きやすいかっていう、そこがやっぱ決定要因になります。ありがとうございます。今皆さん結構インフルエンサーとか友人親戚の方とか、からこう情報を得てサービスの決定をされるというところだったんですけど、さっき最後にアルムさんがおっしゃったみたいに、そういう決断するときには何かこう、そういう最後に見る情報っていうか、これが決め手になるみたいなところっていうのは、ニュリさんとファティさんはまた違うところにありますか？Ya, barusan kalau Mbak Arum kan mengatakan untuk membuat keputusan melihat review yang jujur dari teman atau dari dokter kulit gitu ya. Kalau dari Mbak Nuri dan Mbak Fatih gimana untuk membuat keputusan setelah dapat informasi dari influencer atau teman, gimana cara membuat keputusannya? Mbak Nuri? Kalau saya lihat review juga sih, sama yang pertama sih lihat review dari eh, apa namanya, biasanya di marketplace kan suka ada review juga, itu biasanya saya lihat review dari situ gitu. Tapi jarang sih nanya ke teman gitu, biasanya saya lebih mutusin sendiri aja karena kebetulan kalau untuk influencernya apa namanya, saya rasa tipenya sama seperti saya gitu, biasanya saya coba dan jauh ini sih apa namanya, selalu benar ya gitu. Produknya sesuai sama saya juga. ノリさんに関しては、やっぱり、多分オンラインでお買い物することが多いと思うんですけども、そういったところの、オンラインショップのマーケットプレイスのレビューを見ると、購入者のレビューを見て、決めることが多くて、友人に聞くってことはそんなにしないですね。基本的にインフルエンサーで、私と肌が似てるなっていう場合、思われた場合は、それを信頼してます。はい。ありがとうございます。Mbak Fatih? Kalau untuk skincare, karena saya pakai produk dokter, jadi otomatis saya akan tanya ke dokter ya, berdasarkan konsultasi dari dokter, produk dokter tersebut yang cocok dengan saya apa, maka ya saya menggunakan produk itu. Jadi ya pertimbangannya dari dokter gitu ya. Untuk dokter yang saya pilih, kebetulan yang saya sudah beberapa dokter sebenarnya, cuma sekarang saya milih yang dekat dari rumah sehingga kalau memang ada perlu untuk treatment ataupun memang membeli ulang itu tidak repot gitu ya. Seperti itu. パティさんは、スキンケアにはやっぱりドクターに通っているので、美容クリニックですね。そこの先生に相談します。そう先生のおすすめに応じて、購入をします。その美容クリニックの選び方に関しては、今までいくつかドクターを変えているんですけども、今行ってるところはやっぱり家に近いアクセスしやすいところですね。ありがとうございます。最後の、提出している質問では最後の部分になるんですけど、例えば美容とか、健康に関する情報を得られるようなイベントとか、体験できるようなイベントとか、そういう情報を得られるような、ビューティーネシアさんに近いと思うんですけど、コミュニティみたいなものに参加したいと思われますか？あとは、もしなんかこういうテーマだったら参加したいっていうのがあれば、それも伺えると嬉しいです。Ini pertanyaan terakhir ya dari daftarnya. Apakah Anda ingin tertarik untuk mengikuti event atau komunitas yang berkaitan dengan kecantikan atau kesehatan? Kalau seandainya iya, kira-kira tema seperti apa yang Anda minati? Contoh workshop makeup Korea, ala Korea misalnya, atau komunitas tentang masalah tubuh wanita, perempuan, atau ya semacam itu.
komunitas atau event apa yang Anda tertarik? Oke. Kalau dari saya mungkin eventnya seperti lebih ke workshop kecantikan ya. Mungkin seperti apa namanya makeup untuk glowing seperti itu, ataupun seperti seminar misalnya managing stress gitu ya, dengan misal makanan sehat apa namanya berpengaruh terhadap stres gitu. Mungkin jika ada seminar semacam seperti itu, saya berminat untuk mengikutinya. Seperti itu. のりさんはイベントで言ったら、そうですね、やっぱりワークショップ、美容のワークショップに興味があります。グローインな感じのメイクをするにはどうしたらいいのかみたいなワークショップとか、あるいはストレスマネジメントですね。ストレスをいかにマネジメントしていくかとか、ストレスにいい健康的な食とは何かとか、そういったところです。ありがとうございます。Mbak Fati? Ya, kalau untuk komunitas, sepertinya saya belum tertarik untuk bergabung kalau komunitas ya, karena terkait oleh waktu. Karena kan kalau komunitas mungkin kita harus sering berinteraksi atau saling bertukar informasi ya. Saya merasa masih ada kendala untuk di situ. Kalau untuk training, seminar atau pelatihan, saya cukup tertarik, terutama di bidang beauty, karena ya lagi-lagi ini terkait dengan anak ya. Anak saya sering tampil. Jadi saya harus bisa sedikitnya menguasai basic make up, eh, ya Korean looks juga. Anak-anak sekarang sangat suka dengan Korean looks ya. Jadi itu cukup menunjang untuk saya mengelola penampilan anak saya ketika perform gitu. Jadi bukan buat Mbak Fati sendiri ya? Ya, kalau untuk saya sendiri sih sebenarnya casual make up aja ya, lebih ke daily untuk sehari-hari sih sudah cukup mungkin ya. Tapi lebih karena ke anak gitu ya. うん。 Pasti. ハティさんに関しては、コミュニティは、やっぱりすごい時間取られると思うので、忙しいからちょっとそこは、あんまり興味ないかなと思います。セミナーとかワークショップとかいうところで言ったら、やっぱり美容ですね。ただし、美容といっても、彼女の場合、自分自身はすごいカジュアルなメイクしか興味がないので、どちらかというと、娘さんがパフォーマンスをするにあたって、メイクアップだとか、韓国風のメイクだとか、そういったところを娘のために学びたいっていうのがあります。ありがとうございます。Mbak Arum? Iya, saya untuk komunitas juga seperti Mbak Fati, untuk saat ini belum terlalu tertarik untuk ikut komunitas. Lalu kalau workshop, saya karena pekerjaan saya, jadi saya lumayan sering sebenarnya datang ke event kecantikan, dan saya tuh sangat tertarik kalau isi eventnya itu bicara soal kesehatan kulit gitu. Jadi mungkin tentang eksema atau mungkin tentang kesehatan kulit kepala yang seperti itu. Karena kalau tutorial make up sebenarnya di YouTube itu sudah banyak yang bisa kita lihat, tidak harus dari orang yang expert gitu. Tapi kalau kesehatan kulit itu lebih menarik karena yang menyampaikan tuh memang dokter yang sudah belajar belasan tahun gitu. Jadi itu menambah ilmu dan saya tertarik untuk ikut. アルムさんに関しては、さっきファティさんと同じように、やっぱり時間がないので、コミュニティには参加したいとは特に思わないです。っていうのと、イベントは、職業柄、やっぱりビューティー系のイベントにはよく行くんですけども、メイク法なんかは大体今もう YouTube にいくらでもありますので、わざわざそれはイベントで見なくてもいいかなっていうのがありますね。で、イベントに行くとしたらすごくやっぱり興味があるのは、長くその分野を研究していらっしゃるドクターによる肌の健康について、はい、お顔の肌であったり、頭皮であったりとか、肌の健康についてしっかりお話を伺える機会があったらいいなというふうに思います。はい。
りがとうございます。今、皆さんのお話聞いて、ちょっと質問には書いてないところになるんですけど、なんか結構それぞれ皆さん、悩みが出た時の解決策みたいなのをお持ちなのかなと思ってるんですけど、スキンケアのこととか、体のこととか、なんか自分に悩みが出た時に、一番最初に頼るところってどこですか？それがなんか SNS の情報なのか、ドクターなのか、薬局なのかとかっていうのはなんか決まってるところありますか？Ya, mungkin ada pertanyaan tambahannya setelah mendengar opini-opini dari Anda. Eh, eh, Solusi apa yang dari mana Anda mencari solusi apabila Anda menemukan masalah dalam hal kecantikan atau kesehatan ya, kesehatan. Apakah langsung ke dokter atau langsung cari eh, informasi di media sosial atau apa gitu, Mbak Nuri? Mbak Nuri bisa dengar saya? Masih mute? Nah, Ya, maaf agak trouble tadi. ya. Kalau saya sendiri misalnya lagi ada permasalahan kulit seperti jerawat gitu ya, saya lebih lihat di sosial media dulu sih seperti apa kayak skincare yang tepat untuk jika ada masalah jerawat gitu. Cuman kalau misalkan apa namanya lebih lebih parah gitu ya kondisi kulitnya, pasti saya ke dokter langsung seperti itu. Dan untuk ke dokternya itu biasanya kalau untuk dokter saya lebih apa ya tanya ke keluarga sih dokter kulit mana yang bagus gitu ya. Kalau untuk lebih kalau sudah tahapannya ke dokter seperti itu. のりさんは、例えば、ニキビぐらいだったら、まず SNS でチェックします。で、もっとそれよりもひどい問題があるようだったら、ドクターに行くんですけども、どこのドクターに行くべきかっていうのは家族に聞きます。相談します。ありがとうございます。Mbak Fatih? Kalau saya sih karena memang hampir tiap bulan atau 2 bulan sekali ke dokter, jadi biasanya langsung konsultasi ke dokter ya kalau ada masalah gitu. Mungkin langsung Mbak Arum. Saya kalau problemnya misalkan hanya tentang make up yang tidak berhubungan dengan kesehatan gitu, akan cari di TikTok biasanya untuk dari orang-orang. Tapi kalau yang sudah menyangkut kesehatan seperti jerawat atau ada luka di kulit, itu kalau di Indonesia itu ada namanya Halodoc. Jadi itu aplikasi dokter online. Jadi saya akan konsultasi ke Halodoc biasanya. Ketika sudah konsultasi di situ, kalau bisa langsung ditemukan solusi dan obatnya, sudah stop. Tapi kalau memang butuh penanganan lebih lanjut, akan langsung ke rumah sakit. はい。ファティさんが、毎月彼女は、美容クリニックのドクターに行ってるので、都度都度ドクターに相談します。で、アルムさんに関しては、メイクアップの問題という程度だったら、TikTok で見てます。で、それは健康に関係ないメイクの問題では TikTok に行くけども、例えば、ニキビであるとか、あるいはなんか傷ができたとか、なんかちょっと健康に関係するようなトラブルであった場合は、インドネシアにある、アプリで、ハロードックっていう、アプリがあるんですけども、オンラインでドクターに直接チャットで相談ができるっていうね、アプリがあって、そこで薬も購入できるようなシステムになってるんですけど、そこのアプリで、相談します。で、そこで、解決すればそこで終了なんですけども、もしそこで解決しない場合は病院に行きます。ありがとうございます。Baik, terima kasih. じゃあ多分これが最後の質問になるかなと思うんですけど、なんか皆さんはその海外の何かこう新しいメソッドみたいなものを取り入れるっていうことにはどう感じますか？なんかこうすでにまだ
インドネシアの中で流行ってはいない、全く新しいものが入ってくるみたいなことに対して、スキンケアとか、そういうヘルスケア、サプリメントの試してみたいと思うのか、やっぱり怖いなと思うのかとかはどう思いますか？Mungkin ada tambahan juga ya, ini pertanyaan terakhir. Eh, Bagaimana tanggapan Anda terhadap metode baru dari luar negeri? Misalnya metode skincare yang baru banget yang belum ada di Indonesia, atau suplemen yang baru banget yang belum ada di Indonesia. Itu apakah Anda berani untuk mencoba, atau ya lihat dulu atau gimana? Mbak Nuri? Kalau saya lihat-lihat dulu sih, tapi kalau misalnya influencer yang saya ikuti dan yang tadi saya bilang di awal yang jenis kulitnya sama seperti saya, biasanya saya kalau misalnya sesuai dengan budget juga dan memang sesuai, oh iya sesuai dengan saya gitu, saya mau coba sih. うんうんはい。のりさんは、まずは様子見ではあるんですけども、先ほどからも言っているように、私の肌のタイプに合ったインフルエンサーが勧めてるということだったら、バジェット次第ではあるけれども、試してみようかなと思います。ありがとうございます。Terima kasih. Berarti? Kalau saya cenderung tidak ya, karena saya juga tidak terlalu mengikuti influencer tertentu gitu ya. Paling dari rekan atau dari kerabat memang kalau merekomendasikan mungkin saya lihat dulu seperti apa. Tapi biasanya saya lebih ke rekomendasi dokter ya. Kalau kadang kan memang dokter juga misalnya punya treatment baru nih, ada produk atau ada treatment baru dari luar negeri ataupun dari produk baru ya, dia rekomendasikan, mungkin saya akan coba kalau memang sesuai dengan budget dan kebutuhan dari sesuai dengan kebutuhan kulit atau tubuh saya biasanya coba. Tapi jelas maksudnya rekomendasinya memang dari dokter, ke itu kemungkinan besar akan saya coba. Tapi kalau hanya dari influencer atau dari teman atau dari lihat iklan atau itu sih sebenarnya biasanya saya jarang ya, jarang mencobanya. マッティさんは、ドクターが勧めればってことですね。もし、ドクターがこんな海外からこういうのが新しいのがあるんだよっていうのをお勧めしてくれたときに、予算にもあって、しかも自分の体と肌のニーズにも合っているということだったら、試してみるかなと思います。基本的にドクターですね、友人であったり、インフルエンサー、広告に影響されるということは私はないです。ありがとうございます。Mbak Arum? Ya, kalau saya baru berani mencoba ketika sudah ada BPOM. Jadi sudah ada jaminan dari BPOM, atau kalau misalkan pun belum ada BPOM, saya harus tahu perusahaannya establish. Jadi mungkin kalau misalkan kalau produk Jepang mungkin kayak ada Shiseido yang produknya mungkin belum ada BPOM-nya, tapi karena saya sudah tahu itu perusahaan bagus, maka saya berani. Tapi kalau itu perusahaan yang saya tidak tahu asal-usulnya, itu saya tidak berani coba. アルムさんに関しては、インドネシアの、政府の機関で BPOM っていう、薬品食品監視局みたいのがあって、そこの承認がある商品じゃないと、基本的にインドネシアの国内での流通が許されていないっていうの、そういう政府の機関があるんですね。で、そこの BPOM の承認が出ているものだったら信頼します。あとは、それがもしないとしても、例えば、資生堂みたいな、もう明らかに、なんていうんですか、エスタブリッシュされた企業の商品であるということだったら、たとえ、インドネシアの BPOM の承認がなかったとしても、それは、OK だなというふうに考えます。ありがとうございます。すごい勉強になりました。ありがとうございます。Terima kasih banyak. Itu insight-nya luar biasa. Mungkin Sama-sama. Terima kasih kembali. ありがとうございます。竹部さん、内野さん、ありがとうございます。では一応お時間にはなってきているんですけれども、小岩井さんおよび佐賀川の皆さんから今日お集まりの3名に
きたいこととか、最後あったりとかされますか？ないです。ありがとうございまありがとうございす。ました。 Bukan ketemu dari Kak. Dan bertanya yang peserta lain, apakah ada pertanyaan tambahan? Sepertinya tidak ada. Ya. はい。では、改めてになりますけれども、ヌリさん、ファティさん、そしてアルムさんですね。本日はご対応いただきありがとうございました。内野さんがですね、これからインドネシア展開に向けて、事業仮説を立てるにあたり、非常に参考となるご意見をいただくことができたと思います。お願いしま Hmm. す。 Sekali lagi kami ucapkan banyak terima kasih untuk Mbak Nuri, Mbak Fati, dan Mbak Arumnya. Opini-opini Anda memang sangat menjadi masukan yang luar biasa bagi Uchino-san supaya bisa mengembangkan perencanaan untuk berbisnis di Indonesia. で、本日はインタビューこれで以上となりますので、またインドネシアにて皆さんとお会いできる機会があれば楽しみにしております。お願いします。 Sesi hari ini sudah selesai. Terima kasih banyak. Lain kali kalau seandainya mereka datang ke Jepang, ke Jakarta, semoga dapat ada kesempatan untuk bertemu secara langsung. Terima kasih 本 banyak. 日は、sekali lagi. はい、terima はい、 kasih. ありがとうございまはい、す。本日はどうもありがとうございました。 Terima あ kasih りがとうご banyak. ざいました。 Selamat sore. Selamat sore. お三方はご退出いただいて大丈夫です。ありがとうございました。ありがとうございましありがとうございました。鈴た。木さんもお疲れ様です。ありがとうございます。ありがとうございます。内野さん、竹部さん、お疲れ様でした。ありがお疲れとうございまし様でした。すいまた。せん。ちょっと一人だけ年齢がちょっと上だった。ちょっと違ったかもしれないですけど。いや、でも、いろいろ、うん。ドクターとか医療のこととか聞けたんですごく良かはい。った。うんなんか、三人三様でよかったですね。良かったです。うん娘さんもね、でも皆さんストレスを抱えておられるんですね。いやー、やっぱりすごい働いていらっしゃいますからね。家族もいて、なかなか大変だと思います。あと、ちゃんと自分の肌質とか体質とか、その辺はなんか認識した上でいろいろ選んだり、ね、消費につなげたりっていうしてますね。はい。まあ当たり前なのかもしれないけど。どうなんですかね。なんか、ビューティーレジャーに勤めてらっしゃるような、やっぱ感度が高い方だから、そこまできちんとケアされてるのか、一般のインドネシア女性も結構そのあたりは気を使えてるのかっていうのは僕的には気になったんですけど、武部さんの所感的になんかそのあたりとかって思うところあったりされますか？一般的には、くらいの収入、支出ができる人たちは非常に気にしてる、あのレベル、あるいはそれ以上かを気にしてると思います。ことですね。うんそうですよね。だって月収平均が5万円のところ、ね、パティさんでしたっけ？なんか月1万円ぐらいはね、全然使っちゃうよみたいな。多分、彼女は、あの会社、長谷川さんが最年長なんですって。ですごい若い方たちばっかりだったので、多分、パティさんもあの中ではさ、ポジションも高くて、給料も高い方なんじゃないかなって気はしますね。1万円から2万円使ってるって言ってたよ。おっしゃってましたね。ね、結構使ってそんなにメイクとかあんまり気にしないタイプの。だから多分皮膚科が結構お金かかるんですかね。はい。ね。かかりますね、確かに。そのレーザーやったりとか。あれぐらいのお金を使えるボリュームの人々が増えてきてるっていう認識でよかったですかね。増えてはいないかもしれないですね。増えてはいないです。まだまだ希少な感じの。希少だけど、ベースが大きいから、分母が大きいから、それなりのボリュームにはなるって感じですかね。なるほど。はい。なんか内野さん的に今日の一連のインタビューの中で一番ハッとしたというか気づきがあるような回答はあったりされましたか？そうですね。なんか日本と結構違うなと思ったのは、日本ももちろんレビューとかはご覧になるんですけど、皆さん意外となんかなんていうんですかね、こう、流行ってるから使うっていう感覚はないんだなっていうのが、流行り云々は一旦置いといて、やっぱ自分にカスタマイズされたものというか、自分の肌質に合ってるかと、あとドクターが勧めるとか、その信頼のおける誰か根拠のある方が勧めるっていうところが根底にあるのが一番日本の市場とは違うかなと
思っていて、あと、気になったのが、ぬりさんとかアルムさんたち、30代、40代前半ぐらいの方々の、収入の、なんか平均値で言うと、やっぱり結構上の方に値するような方々っていう認識で間違いないですか？はい、ジャカルタで言ったら、そうですね。はい。かなり上の方ジャのカルタでになる方。言ったらっていうか、はい。インドネシアでもそうですけど、はい。あ、上ですね。なるほど、はい。理解しました。あはい。りがとうございます。すごい勉強になりました。ありがとうございました。です。ありがとうございます。では、他、コメントある方などいらっしゃったりされますか？ハロードクター以外のアプリって結構あるんでしょうか？同じような。同じようなのあるかな。私はもうハロードクターなのでちょっと例えば、わかんないんですけど、美容とか皮膚整形とか、皮膚科とかそういうのに特化してるとか、それは見たことないです。メンタルヘルスに特化してるとかっていうのは特にないですかね。はい。ハロードクターはね、以前から結構人生変えるアプリだってリッキーも言ってましたよね。言ってましたね。なるべく家から出ないっていうのは本当に、さっきも、ジムとかお医者さんも家の近くにで探すって言ってるし、ハロードックでアプリでお医者さんも済ませるって言ってるし、なるべく家出ないっていうのは結構あるかもしれないですね。渋滞してるし。だからヨガ教室とかね、やんない外し。に行かないってね、言ってたし。でも、実際、私最近ピラティス興味持ってやってるんですけど、興味持ち始めると、すごい勢いでインスタグラムとかに広告とかいろんな、入ってくるんですよ。入ってきてて、すごい量がありますね。新しいスタジオがガンガンできてますね。ヨガ、ピラティス。ブームですか？ブームですね。ブームなのか。パネルみたいな、なんか、キラキラしたブームじゃないとは思うけど、興味持ってる人多いですよ。ちょっと地に足がついた感じはする。途中で、2番、ファティさんが言ってたインターメディエットって何ですか？フルの断食じゃなくて、何時間か限って断食する。1日8時間とか12時間とか。それはファスティングみたいな。そうです。宗教的なものじゃなくてってこと？じゃなくて。なるほど。いろいろやってますね。やってますね。ですね。わかりました。では、また11時半から今度、リキさんのセッションがありますので、最後、ラストですけども、改めてよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、すみません。では、お疲れ様でした。ありがとうございます。失礼いたします。ありがとうございました。